ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: orang itu telah melepaskan tangannya dari segala hal ehwal dirinya dan tidak mahu meminta kesedapan di dunia ini, kerana kesedapan itu telah ditentukan baginya di syurga kelak, dan tidak mahu manfaat dari dirinya itu, dan tidak juga mahu mengelakkan mudarat dari dirinya itu, sehingga kan dia telah menjadi ibarat bayi di pangkuan ibunya yang tidak tahu apa-apa. Dia dipelihara dengan kasih sayang dan mesra Allah, dan diberi rezeki oleh Allah. Apabila Allah telah melucutkan dari si hamba itu semua kecenderungan terhadap dirinya, yakni diri si hamba, maka Allah akan cenderungkan hati manusia terhadap si hamba itu dan melimpahkan kasih sayang dalam hati-hati mereka itu untuk si hamba tersebut, sehingga kan semua orang kasih kepadanya dan suka kepadanya. Allah akan memeliharanya dengan sebaik-baiknya, dan tidak ada satu apapun yang dapat mempengaruhi dan memudaratkannya. Karena itulah Nabi besar Muhammad SAW ada mengatakan, seperti firman Tuhan dalam Al-Quran, sesungguhnya kawanku ialah Allah yang menurunkan Al-Quran, dan dia menolong orang-orang yang baik. Syarahan yang ke-52. Sesungguhnya Allah akan menguji satu golongan daripada orang-orang yang beriman, yang menjadi walinya dan yang dihampirinya dan yang diberinya ilmu-ilmu kerohanian, agar mereka berdoa dan bermohon kepadanya, dan dia suka menerima doa dan permohonan mereka. Apabila mereka berdoa dan bermohon, Allah perkenankan doa dan permohonan mereka itu, supaya Allah memberi kemurahan dan keagungan bahagian-bahagian mereka. Sebab keagungan dan kemurahan itu telah memohon ke hadirat Allah semasa si mukmin itu berdoa agar doanya diterima. Kadang-kadang permohonan dan doa itu diperkenankan, tetapi bukan dilaksanakan dengan serta-merta, kerana menurut takdir dan hukuman Allah, dan bukannya kerana tidak diterima langsung. Oleh itu, si hamba hendaklah bersabar tatkala ditimpa malapetaka, dan selidiklah diri sendiri sama ada telah melakukan dosa dan maksiat, tidak mematuhi Allah, membuat yang haram secara terang-terang atau tersembunyi, atau menyalahkan takdir,
Kerana ada kalanya ujian itu adalah hukuman kerana melakukan dosa. Jika malapetaka itu dihindarkan Allah, maka baguslah. Jika tidak, teruslah bersabar dan meminta serta merayu dengan penuh khidmat kepada Allah. Kerana mungkin juga ujian itu diteruskan terhadapnya agar dia terus berdoa dan merayu kepadanya. Janganlah salahkan Allah kerana melambatkan doa kamu terkabul. Kemudian kata musannif syarahan yang ke-53. Nah, kita sambung sikit lagi pengajian kita melalui syarahan yang ke-51. Sambungan kita berbincang kemarin ya. Nah, tetap saja berkaitan dengan ganjaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang taat dan patuh kepadanya. Itu bahasa ilmu fiqh sebenarnya, orang yang taat dan patuh kepadanya. Adapun bahasa ilmu tasawuf adalah orang yang sempurna hubungan dan perhubungan dengannya. Nah, untuk orang-orang yang sempurna hubungan dan perhubungan dengannya, Allah memberikan dua ganjaran, satu ganjaran di akhirat dan satu lagi ganjaran di dunia. Dan yang sedang kita bincangkan ini adalah berkaitan dengan ganjaran di dunia. Nah, termasuk dalam perbincangan kita, apakah orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala masih diberikan ganjaran di dunia? Maka jawapannya ya, jawapannya benar. Kenapa Allah berikan walaupun orang itu sudah sempurna hubungan dengannya sebagai kemuncak tujuan para ahlillah? Jawapannya kerana Allah Subhanahu wa taala mau melimpahkan kepadanya barakah, kasih sayang dan segala haknya yang wajar dia miliki, wajar dia dapat ketika di dunia. Nah, itu kan kita bincang sudah. Nah, ini berarti jelas bahawa orang-orang yang bagus, orang-orang yang hubungan dan perhubungannya baik dengan Allah Subhanahu wa taala akan menikmati ganjaran-ganjaran dari sisi Allah ketika hidup di dunia ini lagi. Nah, bahkan apalagi di akhirat. Berbanding dengan orang yang tidak membaikkan atau sempurna hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di dunia saja susah. Di dunia saja melalui kepayahan-kepayahan yang berbagai. Melalui kesulitan-kesulitan yang berbagai. Ya kan? Nah, apalagi di hari akhirat kelak. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi kita ilmu, pengetahuan, kefahaman berkaitan dengan apa yang telah kita bincangkan. Nah, yang penting adalah ganjaran Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang sempurna hubungan dan perhubungan dengannya di muka dunia ini atau dalam kehidupan ini adalah lebih kepada bentuk penjagaan Allah Subhanahu wa taala, bentuk penjagaan Allah Subhanahu wa taala ke atas hamba-hambanya, dan bentuk penjagaan itu bersifat lemah lembut, penuh mesra dan redha. Nah, itu kita bincang kemarin untuk memberi kefahaman kepada kita dengan jelas ya. Ada orang yang Allah Subhanahu wa taala melayan mereka dalam kehidupan ini, ya, melayan secara umum gitu kan. Nah, mereka pun nak dapat rezeki, dapat keperluan-keperluan untuk hidup, tetapi penuh kesulitan dan kepayahan. Nah, itu bentuk layanan. Manakala orang-orang ahlillah dalam kehidupan di dunia, mereka dilayan oleh Allah Subhanahu wa taala tidak kira dalam bentuk apapun, termasuk rezeki yang kita bilang tadi, dengan penuh lemah lembut. Itu kan, dengan penuh lemah lembut, dengan penuh mesra, bilang penuh mesra dan redha. Bentuk kelemah lembutan, bentuk kemesraan, bentuk keredaan. Nah, oleh papar sudah kemarin di sini. Ya kan? Nah, jadi kita faham saja.
bentuk lemah lembut, bentuk kemesraan, bentuk keredaan yang namanya Rahman, bentuk kelembutan, bentuk kemesraan, bentuk keredaan yang namanya Rahim, dan kemuncak bentuk lemah lembut, bentuk kemesraan, bentuk keredaan yang namanya Latif. Nah, jadi pemahaman kita memerlukan semua hal yang kita sebutkan. Satu sisi kita memerlukan Rahman Allah Subhanahu wa taala. Nah, lebih dari itu kita memerlukan Rahim Allah Subhanahu wa taala, dan kemuncaknya adalah kita memerlukan Latifnya Allah Subhanahu wa taala yang Maha Latif. Jelaskah? Nah, sampai-sampai ada ulama membincangkan apabila Allah menjagamu dengan latif, dengan mesra, dengan lemah lembut, dengan mesra, dengan reda, posisi latif itu, nah kau tidak ada sakit rohaniah. Hidup yang kau lalui, tidak ada sakit rohaniah. Faham kah? Apa maksudnya? Nah, tidak ada sakit pada akalmu, tidak ada sakit pada hatimu. Nah, kalau kita halusi, sakit pada akal itu, sakit pada akal, sakit pada hati itu terus rasa dan perasaan. Gabungan akal dengan hati itu adalah rasa dan perasaan. Nah, tidak ada sakit pada rasa dan perasaanmu. Faham kah? Nah, kita melalui kehidupan yang tidak kira, kita pun tidak tahu panjang pendeknya, tetapi kita melaluinya dengan tidak ada rasa sakit pada rasa dan perasaan. Faham gak itu? Boleh faham gak? Nah, itu bahagian daripada ganjaran latif Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya yang sempurna hubungan dengannya. Boleh faham tak? Ini sakit hati saja kita hari-hari kan. Macam Walid sakit hati saja dengan kamu orang hari-hari. Faham tak? Nah, hidup kita penuh dengan rasa sakit hati. Sakit hati itu, sakit hati ini, sakit hati itu. Nah, bilang sakit hati itu kemudian kita terjemahkannya tidak punya speaker kah? Tidak kan? Sakit hati itu dengan kita terjemahkan dengan apa ya? Yang kita sebutkan tadi, sakit perasaan, sakit rasa dan perasaan. Nah, sakit rasa dan perasaan itulah kemudian memunculkan benci itu, benci ini, tidak suka itu, tidak suka ini, stres itu, stres ini, kecewa itu, kecewa ini. Paham tak? Nah, mungkin tahapnya rendah, dan ada juga yang sampai tahapnya begitu maksimum gitu kan. Nah, sampai stres terjun jambatan, mau bunuh diri saja. Nah, itu semua apa? Itu semua berpunca daripada sakit rasa dan perasaan. Nah, dengan latifnya Allah, itu bilang latif itu kan. Nah, terkait dengan latif itu kita terjemahkan dengan Allah melayan kita dengan lemah lembut, Allah melayan kita dengan mesra, Allah melayan kita dengan redha. Nah, kita tidak merasakan ataupun sampai-sampai kita tidak tersentuh dengan yang namanya sakit rasa dan perasaan. Paham tak? Paham tak sila? Nah, tidak rasa sakit dan perasaan. Tidak rasa sakit rasa dan perasaanmu. Kau tenang saja. Nah, Jamal Pak Tunggul bilang, sila aku tinggalkan kau tangan talak 3. Nah, terserahmu, itu kehendak Allah Subhanahu wa taala. Silakan saja, redha. Kau sendiri tidak ada rasa sakit, tahu gak? Tenang saja. Kemudian Allah memberi kepada ganjaran kepadamu ketenangan, kebahagiaan, begitu begini. Paham gak? Kenapa? Karena bahagia yang dicari oleh manusia pada dasarnya adalah terletak di rasa dan perasaanmu yang bahagia.
bersama Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Boleh fahamkah? Nah, berbimbang, kita belajar sudah itu hari, berbimbang itu, berbimbang ini. Nah, semua ini sebenarnya keluar daripada rasa dan perasaan kita yang tidak berbahagia dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sebab itu kita bimbang itu, bimbang ini, bimbang itu, bimbang ini, macam-macam kebimbangan dunia. Ya kan? Takut itu, takut begini, takut macam itu, takut macam ini, mau mengaji pondok nanti mau makan apa. Sampai-sampai begitu kebimbangannya. Nah, biar jahil tentang iman, biar jahil tentang Islam, biar jahil ihsan. Misalnya, kan, janji makan itu ada. Nah, seperti seolah-olah kita yang mendatangkan makan itu. Nah, ini terjadi kan. Nah, berbimbang atau kebimbangan yang membawa kita syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Sama ada sedar ataupun tidak sedar. Ini yang berlaku kepada banyak manusia. Faham tak? Nah, itu. Jadi, kau tidak maukah latif Allah Subhanahu wa taala ke atas kita? Faham tak? Faham Jul? Kau tidak maukah latif Allah Subhanahu wa taala ke atas dirimu? Nah, mau bah. Biar apa mau jadi. Nah, kita tenang saja. Jangan ini belum jadi lagi kelang kabut sudah kita. Ada orang mau lari, mau buat bunker bawah tanah. Ada orang mau lari ke Yaman. Ada orang mau begitu, mau begini. Nah, berdasarkan andaian semua. Mereka tidak tenang sudah. Ya kan? Padahal ya. Ini kita bilang padahal ketika Allah mencampakkan kepada kita ketenangan, tidak ada apapun yang meresahkan kita. Yang meresahkan kita adalah bimbang, takut, hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala menjadi rusak. Itu saja. Faham tak? Nah, Walid sangat perlu kelembutan Allah Subhanahu wa taala. Latifnya Allah. Rahman lalui sudah. Rahim kita lalui sudah pada dasarnya. Latif. Ya kan? Sama ada kita lalui atau tidak itu kita tidak tahu. Tapi Walid sangat memerlukan latif itu. Kenapa? Nah, kerana Walid tidak berjumpa dengan orang-orang yang latif. Dengan semua kasar-kasar saja. Walid perlukan orang yang latif. Kalau orang nak perlu yang latif. Nah, latifnya orang kerana Allah melatifkan dia. Fahamkah? Nah, itu yang Walid mau kasih faham. Latifnya makhluk yang lain kerana Allah melatifkan dia untuk kita. Boleh fahamkah? Latifnya Jamal Pak Tongkol kerana Allah melatifkan Jamal Pak Tongkol untuk sila. Nah, boleh fahamkah begitu? Nah, ketika Allah melatifkan Jamal Pak Tongkol untuk sila, maka sila tenang saja, berbahagia saja bersama Jamal, begitu kan? Nah, Jamal bilang, yang kita hari ini kita makan nasi sama ikan masin saja, aku tiada duit sudah, alhamdulillah. Nah, itu. Tenang saja. Nah, kalau Allah Subhanahu wa taala tidak menjadikan Jamal itu ataupun tidak memberikan latif kepada Jamal, dalam masa yang sama tidak memberikan latif kepada sila, nak bergaduh dua orang ini. Jamal kelang kabut kepala dia, fikiran dia semak, kelang kabut kan, fikir mau cari mana, mau cari duit, mau kasih sila makan dengan anak-anaknya begini. Nah, duit tiada begitu misalnya. Nah, sampai-sampai dia curi. Faham tak? Mau kasih sila makan, mau kasih anaknya makan, nah, dia curi mungkin. Dicuri buah orang kah, apa-apa yang ini dijual dan duit itu dikasih sila makan. Faham kan? Ini contoh. Nah, sementara sila pula tidak diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala latif. Nah, dia pun mengamuk juga, Pak. Kau ni Jamal berapa hari sudah kita makan ikan masin saja. Mama aku pun tidak pernah begini, Pak. Selalu kasih aku makan ayam. Nah, kau 3 hari sudah aku makan ikan masin saja. Nah, kalau begini, antarku pulang saja rumah mamaku, bilangnya. Tinggalkanku saja, bilang. Bergaduh Jamal dengan sila. Paham tak? Nah, bergaduh itu bukan menenangkan. Bergaduh itu kau lagi, rasa dan perasaanmu lagi sakit, betul kan? Nah, Jamal pun sama, rasa dan perasaannya lagi sakit. Nah, itu contoh, paham tak?
Itu gambaran-gambaran untuk memahamkan kita tentang bagaimana latif Allah Subhanahu wa taala berlaku ke atas kita. Faham Jul? Nah, sebab itu Walid bilang Walid perlukan latif itu. Semua orang perlukan latif Allah Subhanahu wa taala. Nah, jika kita perlukan latif, pastikan hubungan kita dan perhubungan kita bagus dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kan? Itu jawabannya. Kalau kita perlukan latif, pastikan hubungan kita satu hal, berarti terkait rohani. Dan perhubungan kita satu hal, berarti terkait dengan jasmania. Bagus dengan Allah Subhanahu wa taala, baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Nah, jika kadang bagus, kadang tidak bagus, mungkin kau berada di rahim. Di rahim Allah Subhanahu wa taala. Kemarin Walid jelas sudah. Kau berada di rahim. Nah, itu pun sudah bagus sebenarnya. Nah, jika kurang lagi, kau berada di rahman Allah Subhanahu wa taala. Nah, jika masih kurang lagi daripada selayak dengan rahman Allah Subhanahu wa taala, nah kau berada dalam kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Hanya saja kemurkaan Allah Subhanahu wa taala itu hanya saja rahman Allah Subhanahu wa taala mendahului kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Fahamkah? Hanya saja kerana itu. Jika tidak kerana rahman itu mendahului kemurkaan Allah Subhanahu wa taala, nescaya engkau akan binasa segera. Faham tak? Nah, itu maksudnya. Boleh faham di situ? Nah, jadi Walid sebut kemurkaan. Satu istilah malam ini, kemurkaan. Nah, kemarin Walid bahagikan kepada, lukis semula. Walid bahagi kepada 3, senang. Di sini Rahman. Di sini Rahim. Nah, di sini Latif. Kan? Kemarin ada penerangan sudah kan? Nah, Walid tidak perlu tulis semua. Okey. Jadi Walid bilang tadi, jika kita tidak mencapai Latif, sekurang-kurangnya kita mencapai Rahim. Rahimnya Allah Subhanahu wa taala. Gitu kan? Nah, jika kita rahim itu belum tercapai, padahal inilah sewajarnya kita berada. Nah, kita masih lagi ada yang tidak putus daripada kita yang namanya Rahman. Dan seandainya Rahman pun kita tidak berada di posisi ini, nah kita berada dalam kemurkaan. Luar dari sini adalah kemurkaan. Nah, di sini para ulama bilang, jika tidak kerana Rahman Allah Subhanahu wa taala mendahului murka, nescaya hancur semua kita. Kenapa? Terus dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Jadi Masya Allah, perjuangan kita, perjalanan kita bermula daripada sini, naik ke sini, dari sini, naik ke sini. Nah, jika kau ingin merasakan kelembutan, kemesraan dan keredaan Allah Subhanahu wa taala, bawalah dirimu berada di posisi ini. Itu maksudnya. Jelas ke? Dan sememangnya kita diajar oleh baginda Nabi SAW melalui 4 jalan yang kita belajar. Syariat, tarikat, hakikat, ma'rifat. Adalah untuk mencapai ini. Kita akan merasakannya, bahkan kita akan melihatnya, kan? Merasakannya, melihatnya, menyentuhnya. Apa yang disebut sebagai latif itu. Jelas tak? Jadi belajar sehingga kita mampu untuk mencapai latif itu. Dan kalau ditanya latif itu makamnya di mana? Nah, makamnya boleh berada di mana-mana saja. Boleh berada di awam, boleh berada di tawabin, boleh berada di muqarrabin, sampai kepada maqam al-mahmudah baginda Nabi kita SAW. Nah, sesungguhnya orang yang merasakan kelatifan, kemesraan, keredaan Allah Subhanahu wa taala secara sempurna adalah baginda Nabi kita SAW. Dengar? Faham makin? Baginda Nabi kita, orang yang merasakan. Dan turun daripada baginda Nabi kita para anbiya-anbiya, ini maqamat itu.
Selain daripada para anbiya merasakan latifnya Allah SWT, nah turun pula di bawah sana para siddiqin, para syuhada, para salihin, nah mereka merasakan. Turun lagi, siapa lagi yang merasakan? Nah, para muqarrabin, para muhafizin. Turun lagi siapa? Para tawwabin. Turun lagi siapa? Para awam. Turun lagi? Tiada sudah. Turun lagi tiada sudah. Kenapa tiada sudah? Kenapa berhenti di situ? Kenapa habis di situ? Karena yang di bawah daripada awam itu, mungkin dia berada di sini. Atau di sini. Dua hal. Paham tak? Boleh nampak tak sekarang? Nah itu saja. Jadi orang yang berada di Rahman, Walid bilang sudah kemarin umum. Allah mau menghidupkan mereka, mencukupkan, memberi keperluan mereka. Tetapi mereka melaluinya dengan kepayahan-kepayahan untuk mendapat keperluan-keperluan hidup mereka. Bahkan jauh lebih buruk lagi, nah mereka menjadi tamak, menjadi haloba, menjadi sampai-sampai keperluan itu berlebih-lebih dan merosakkan mereka sendiri. Nah, itu di posisi Rahman. Paham tak? Nah, jadi kita perlu perlu mengukur. Perlu mengukur diri kita sekurang-kurangnya. Nah, kita berada di posisi mana? Itu kan? Nah, mudah-mudahan Allah kasih kita ilmu, tentang kerohanian. Walid bercakap saja sebagai sebagai satu maklumat untuk kesedaran diri kita, dan kita mengukurnya sendiri, dan kita yang tahu. Begitu. Okey. Nah, jadi Walid ulang, para ahlillah, nah mereka berada di keadaan itu, keadaan latif. Mereka menyentuh latif, mereka merasakan latif, mereka melihat latifnya Allah Subhanahu wa taala. Nah, justru itu yang menambat kuat, menambat teguh hubungan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Kerana mereka melihat latifnya, kerana mereka melihat menyentuh latifnya, kerana mereka merasa latifnya. Nah, itu yang menguatkan, meneguhkan hubungan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan itulah yang menyebabkan mereka tidak tergugat dengan tidak tergugat dengan gugatan-gugatan apapun daripada bangsa makhluk, benda dan perkara. Faham tak, Jul? Nah, tidak tergugat. Walid pernah berjumpa dengan orang sebegini. Dia tidak tergugat langsung. Datang orang menipu dia tidak tergugat langsung. Kenapa? Bilangnya nanti Allah ganti kepadaku. Tidak mungkin Allah mengambil daripadaku tanpa Allah menggantikan, jika ianya keperluanku. Masya Allah. Faham tak? Tidak mungkin Allah mengambil daripadaku jika itu keperluanku. Nah, Allah mengambil daripadaku melalui orang itu. Nah, orang itu datang menipu dia, begitu kan? Nah, Allah mengambil daripadaku melalui orang itu. Nah, jika itu milikku, keperluanku milikku, nescaya Allah akan menggantikannya. Nah, betul, keyakinannya itu betul, Pak. Betul kan? Jadi tidak ada langsung dia rasa tergugat kah? Tidak ada langsung dia bimbang kah? Tidak ada langsung dia. Nah, Allah memberi dia kesenangan saja hidup. Kelihatannya miskin saja, tapi Masya Allah bahagia saja. Anak-anaknya bagus semua. Masya Allah. Kan? Nah, kita yang terkejar-kejar mau itu, terkejar-kejar mau ini. Bimbang itu, bimbang ini. Jadi hidup dengan penuh rasa, penuh perasa dan perasaan kita sakit sepanjang hidup kita. Nah, belum tentu kita mencapai kebahagiaan seperti dia capai. Makannya ala kadar saja, biasa-biasa saja. Tapi ibadahnya kitanya makan luar biasa, ibadahnya kong. Betul kan, Fas? Kau makan luar biasa kan? Nah, tahajud kau berapa rakaat semalam? 1 bulan kau sembahyang berapa kali tahajud? Nah, itu semua bukti bahwa ibadah kita kong saja. Faham tak?
Tapi kita berbimbang tentang apa? Tentang makan, tentang minum, tentang pakai, tentang tidur, itu, ini, itu, berkait dengan diri kita, dunia kita. Nah, kita bimbang. Yang bukan-bukan. Lipstick kita ada 1 inci lagi, bimbang sudah. Mau cari duit di mana nanti ini? Ya kan? Ha? Bedak kita tinggal sekerat botol lagi, sekerat botol lagi, bimbang sudah. Ya kan? Pakaian kita sikit saja pudar warnanya, bimbang sudah. Nah itu. Masya Allah. Penuh dengan sakit jiwa saja kita. Nah itu kalau bahasa kasar bilang sakit jiwa. Sakit rasa dan perasaan itu bahasa kasarnya bilang sakit jiwa. Tinggal lagi kita memaknakan sakit jiwa itu untuk orang yang mental sudah kan. Nah kita memaknakan begitu. Padahal sakit jiwa itu bermula daripada hal-hal sekecil itu. Paham tak? Jadi mudah-mudahan Allah menganugerahkan kepada kita latifnya. Asal saja kita berusaha untuk membaguskan dan menyempurnakan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Walid pun berusaha sama saja seperti kamu orang. Syukur kepada Allah. Karena Allah campakkan dalam diri Walid. Tidak mau lagi kepada apa? Kepada memuaskan diri. Faham tak? Nah kalau mau memuaskan diri, dia bilang sudah mau beli kapal. Ku jual ini, ku jual semua ni, ku beli kapal. Boleh ke Jul? Boleh bah. Kami 2 orang dengan Pak Haji, kami duduk atas kapal. Dia pun mau duduk atas kapal juga Pak Haji. Nah Walid beli bot. Nah dia ada enjin sudah. Nanti kan kami akan turun bah. Itu untuk kami apa ya? Nah untuk mencari rezeki juga kan? Jika kita tiada laut nanti kami turun sungai. Makan. Kami makan ikan sungai. Kamu orang mau makan tidak makan, aku peduli apa? Biar saja. Tidak mau makan kasih mati saja. Kami makan. Nah kalau Walid beli kapal, nah kita buka pondok di atas kapal, maukah? Wah hebat sudah kan? Jadi kalau tidak mau belajar, aku tendang terjun laut saja. Nah, mampus dalam laut itu. Betul? Allah ya Allah. Tidak ada keinginan apa-apa lagi kami. Okey. Alhamdulillah. Masya Allah. Mudah-mudahan kita termasuk dalam orang yang orang yang dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan latifnya. Dijaga ya. Istilah kita. Dipeliharanya, dijaga. Dan mudah-mudahan kita pun akan sampai kepada sempurna hubungan dengannya. Walaupun kita ini banyak dosa, banyak kesilapan, banyak kekurangan, salah itu, salah ini, dosa itu, dosa ini. Nah sekarang pun berdosa-dosa saja. Tipu mak bapak kita, begitu begini kan, goreng-goreng begitu, goreng-goreng begini. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala ampunkan semuanya. Begitu kan? Okey, kita sambung. Nah kata musannif, orang itu datang dengan isim isyarah. Nah orang itu semestinya ada fakta. Ada faktanya deh. Siapa orang itu? Nah orang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ganjaran di dunia kerana sempurna hubungan dan perhubungannya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya dhabit ya, kerana di situ perlu pencerahan. Dhabit pencerahan berarti kau perlu tulis apa yang boleh cakap tadi itu. Orang itu. Nah, itu adalah isim isyarah berarti ada fakta. Nah, selalu boleh ulang saja. Nah, faktanya apa? Faktanya orang yang menerima ganjaran kerana sempurna hubungan dan perhubungannya dengan Allah. Orang yang menerima ganjaran kerana sempurna hubungan dan perhubungannya dengan Allah. Nah itu. Telah melepaskan tangannya. Ini majas ya. Telah melepaskan tangannya dari segala hal ehwal dirinya. Telah melepaskan tangannya. Nah, boleh bilang majas. Kiasan kepada dia tidak bergantung dengan dirinya lagi.
Itu kiasan kepada dia tidak bergantung dengan dirinya lagi. Orang itu yang sempurna, yang menerima ganjaran, yang mendapat ganjaran kerana sempurna hubungan dan perhubungannya dengan Allah, telah melepaskan tangannya dari hal ehwal dirinya, telah melepaskan tangannya. Nya di sana tidak bergantung dengan dirinya sendiri. Telah melepaskan tangan, tidak bergantung. Dirinya sendiri ada di sana kan? Telah melepaskan tangannya, tidak bergantung dari segala hal ehwal dirinya. Hal ehwal dirinya itu artinya dirinya sendiri. Dia tidak bergantung dengan dirinya sendiri. Begitu juga hal-hal yang terkait dengan dirinya. Seperti mana kita bergantung. Kita bergantung dengan akal kita. Kita bergantung dengan hati kita. Kita bergantung dengan tingkah laku kita. Kita bergantung dengan tenaga yang ada dalam kita. Sampai-sampai kita lupa bahawa semuanya itu pinjaman daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang sepatutnya kita bergantung dengan Allah. Bukan dengan apa saja yang dalam diri kita. Maupun hal-hal yang terkait dengan diri kita. Kan? Kita bergantung dengan makhluk, dengan manusia. Kita bergantung dengan benda. Kita bergantung dengan perkara. Itu penjelasannya lepas sudah. Fahamkah? Sampai-sampai yang namanya makhluk, yang namanya benda, yang namanya perkara mengambil tempat Tuhan dalam rohaniah kita. Sampai di sana hilang kebergantungan kita dengan Tuhan, hilang kebergantungan kita dengan Allah. Bergantung benda kita. Tiada telefon tidak boleh hidup sudah. Mau mati sudah. Nyawa macam tidak lepas saja. Kenapa? Faham tak? Jelas kau boleh sebut begitu. Cuba kau tidak solat misalnya. Kau tertinggal solat misalnya. Kau macam mau mati sudah. Itu terbagus kan? Itu baik kan, mangkil kan? Aku solat subuh tadi jam 10. Hari ini perasaanku rasa macam mau bernafas pun sesak saja. Rasa mau mati sudah. Rasa peras, rasa kecewa kerana aku meninggalkan lewat solat subuh saja. Itu yang bagus. Ini tiada telefon, kau menangis satu pagi sampai malam. Kau menangis bawah tangga. Tangga tiada, kandang kambing saja kita ada. Kan? Menangis di bawah kandang kambing. Tapi tidak solat, kau langsung tidak menangis. Ya kan? Ketika orang nampak auratmu, kau langsung tidak menangis. Bahkan kau syok-syok saja bahawa dia lihat sudah punggungku. Nanti dia mau dekatku. Misalnya. Misal, contoh saja. Yang lain pula bilang, wah tadi ku sudah hantar. Sudah ku kasih salam sama awek itu. Nanti dia syok denganku. Itu semua perkara-perkara yang tidak. Bilang kita tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham tak? Itu keadaan kan? Siapa di antara kita yang sedih kalau solat subuh jam 10 pagi? Ada? Walid sendiri pun tidak merasa sedih. Bangun syok happy saja. Dia dari budak-budak makan apa ya? Itu gambaran. Gambaran apa, Jul? Gambaran tidak cantiknya hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala kan? Faham sila? Sebab itu nanti Jamal lari, kau menangis bawah tangga. Kau meraung-raung, kau naik atas tingkat 21, kau punya rumah kau tu, tingkat 21. Kau meraung di atas sana, kau mau terjun. Itu kerana itu. Faham tak? Kau tengok saja dia. Kau pun serupa juga. Bashir Ahmad lari. Kau naik kau punya bangunan tingkat 180 mau terjun. Kenapa? Kerana itu. Faham tak? Allah ya Allah. Jadi orang itu, ulang ya. Orang itu. Siapa dhabitmu? Sofia, apa dhabitmu orang itu? Orang itu telah melepaskan tangannya. Apa dhabitmu? Telah melepaskan tangannya, Lina.
Tidak bergantung dari segala hal ehwal dirinya. Apa dhabitmu bangkil? Kau celaru saja. Dirinya sendiri. Dirinya sendiri. Sendiri saja kau dhabit perkataan itu kan. Nah itu saja. Jadi terlepas sudah dia tidak bergantung lagi dengan makhluk kah, benda kah, perkara kah. Hal ehwal itu adalah perkara yang terkait. Nah perkara yang terkait itu mungkin duit. Nah bergantung saja dengan duit. Tiada duit macam tidak boleh mengaji saja. Tidak duit macam tidak boleh berhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala saja. Sampai begitu pun ada, Pak. Nah, bergantung dia dengan duit, bergantung dia dengan telefon, bergantung dia dengan jam, bergantung dia dengan game, bergantung dia dengan ikan, bergantung dia dengan macam-macam bergantungnya. Ya kan? Allah, ya Allah. Jadi orang yang sempurna hubungan dan perhubungan dengan Allah, yang menerima ganjaran itu dia bebas sudah. Hal-hal ini tidak ada pada dia. Faham tak Markin? Nah bebas sudah dia. Dengan makhluk, dengan benda, dengan perkara. Kita bilang secara umumnya begitu kan. Nah bebas dia. Nah tidak terikat dia. Dia dan Allah. Allah dan dia. Dimanapun, keadaan apapun. Nah itu kan. Okey. Itu yang boleh ajar kamu orang. Hakikatnya kita dan Allah. Allah dan kita. Agama itu wasilah. Agama itu menjadi wasilah. Menjadi penghubung di antara kita dengan Allah SWT saja kan. Hakikatnya adalah Allah dan kita dan Allah sampai hari kiamat. Nah anakku bagaimana? Allah bilang tidak ada manfaat anak pinakmu dan harta bendamu. Kan? Kereta aku bagaimana? Lagi tidak ada manfaat kerana itu bagian daripada harta bendamu. Isteriku bagaimana? Pun tidak bermanfaat bah kalau dia tidak taat dan patuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengar itu bangkil. Anak-anakmu pun langsung tidak memberi manfaat bah jika mereka tidak taat dan patuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Suami-suamimu tidak langsung tidak memberi manfaat bah jika mereka tidak membawamu berhubungan bagus dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu yang manfaatnya siapa? Dirimu sendiri dan Allah Subhanahu Wa Taala. Fahamkah itu? Nah, jadi sebab itu kita yang perlu betul dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah nanti yang lain datang ikut betul. Nah jika kita tidak betul dengan Allah Subhanahu Wa Taala, yang lain itu akan jadi tidak betul. Tidak mungkin dia betul. Kau tidak betul Mizi. Datang isterimu mau betulkah? Nah isteri itu sifatnya mengikut. Anak itu sifatnya mengikut. Nah begitu. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala dalam banyak hal dalam Quran menyebut lelaki, dia tidak menyebut perempuan. Kecuali dalam hal zina saja kan. Kau dengar ke bangkil? Nah, dalam hal zina saja Allah sebut perempuan. Dalam hal lain Allah sebut lelaki. Nah, banyak terkait lelaki daripada perempuan. Kenapa? Karena perempuan bersifat mengikut lelaki. Begitu Jul. Faham tak? Nanti kau macam mana? Nah, isteri kau akan macam itu. Anak kau macam mana? Kau akan macam kau. Nah, kecuali Allah takdirkan untuk mengujimu. Kau bagus, kau betul, kau elok semuanya. Kan? Tapi Allah mendatangkan kau seorang anak yang begini. Nah, itu untuk mengujimu. Nah, itu perbincangan para ulama. Jelaskah? Jadi sebab itu kita perlu setiap kita perlu membetulkan diri kita. Dan membetulkan diri artinya membetulkan rohaniah dan jasmaniah. Membetulkan rohaniah dan jasmaniah artinya membetulkan hubungan dan perhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah itu. Jelas? Kuulang-ulang saja, berpuluh kali, beratus kali saja kuulang-ulang itu. Nah, supaya kita melihat dengan jelas. Okey. Dan tidak mahu meminta kesedapan di dunia ini. Nah, orang itu, masih lagi kita, orang itu ya, kita bilang atafnya, sambungan ayat daripada orang itu. Nah, orang yang menerima ganjaran dan sempurna hubungan dengan Allah, selain daripada dia tidak bergantung kepada dirinya sendiri, dia tidak mahu meminta kesedapan di dunia ini. Dia tidak mahu meminta dengan maksud
keinginannya untuk bersedap-sedap dengan dunia tiada sudah. Nah, itu maksudnya. Keinginannya untuk bersedap-sedap. Maksud bersedap-sedap di situ adalah memuaskan diri. Nah, jadi dhabit. Keinginannya untuk memuaskan diri. Nah, tiada sudah. Itu maksud dia tiada meminta. Tidak mahu meminta kesedapan di dunia ini. Nah, dia tidak ada lagi keinginan memuaskan diri. Tahukah keinginan memuaskan diri? Macam mana? Nah, Mizi, kau tahukah keinginan memuaskan diri macam mana? Nah, kau kasih satu contoh. Nah, mau melihat kau faham ke tidak faham ke? Nah, kamu orang cari satu contoh. Macam mana keinginan memuaskan diri? Bangkil. Macam mana? Mau makan sedap-sedap. Bah, itu pun mungkin boleh kira, bah. Boleh juga dikira, bah. Mau makan sedap-sedap. Boleh? Okay. Nah, lain? Apa? Mau jadi? Apa tu? Insta famous. Kamu orang suka merayau kepada contoh-contoh yang sebenarnya kamu orang sendiri pun cakap saja, bah, tidak tahu, bah. Dia punya relate-nya, kan dia punya kaitan. Nah, kamu orang mau dengar dari perempuan pula, apa contoh? Apa contoh? Apa tadi boleh sebut? Keinginan-keinginan tidak perbuat, tidak puas dengan keinginan-keinginan. Nah, apa contohnya? Perempuan boleh tanya. Nah, siapa? Kau sila. Nah, contoh yang relate, bah. Contoh yang related. Contoh yang dekat dengan kita, yang mudah dipahami. Nah, bangkil bagi contoh yang mudah dipahami. Tapi sukar juga, sebab sedap itu subjektif. Ada orang sedapnya Maggi. Subjektif kan? Nah, sedapnya Maggi. Kita yang tengok Maggi, kembang saja. Nah, dia sedap, mau buat macam mana? Subjektif. Masih lagi susah mau paham. Nah, yang mudah paham saja. Sila kau. Kau tanya si Atul. Atul pun pening saja dia. Kau tahu tak? Nah, Anjung ada sudah jawapannya. Tahu tak? Dalam kepalanya ada sudah jawapan. Fast cakap sudah dapat satu lipstick, mau lagi. Ya boleh bah itu. Dekat dengan kamu orang semua. Tapi Fast yang cakap bukan kau kan? Nah, kenapa kau yang cakap? Nah, kenapa kau yang cakap? Fast bagi tahu, suruh dia cakap lain kali. Kau ni suka menanggung beban dosa orang, bah. Nah, kalaulah yang Fast cakap itu satu dosa, nah kau menanggung bebannya, buat apa? Yang ujur-ujur saja itu tidak berdosa, kau tahukah? Nah, kau cakap pula Fast. Apa contoh lain? Ada apa? Ada? Casing. Sarung, telefon. Okey. Lepas tu, ada sudah. Mau lagi dia. Mau macam itu, mau macam ini, gambar itu, gambar ini, begitu kan? Nah, itu betul, Pak. Itu sebenarnya kita melayan keinginan-keinginan kita. Nampak tak? Nah, kita bercakap benda kecil saja kan? Casing telefon, lipstick. Nah, mungkin telefon besar sikit. Nah, kita dengan hal sebegitu saja cair sudah kita. Cair sudah. Nah, orang-orang yang kita bilang tadi, langsung dia tidak melayan. Faham tak? Langsung dia tidak melayan. Yang kita namakan untuk memuaskan diri itu. Langsung dia tidak melayan. Nah, dia melayan apa kalau begitu?
Dia melayan sesuatu yang menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu saja. Kau faham tak? Nah, dengan sendirinya satu lipstick cukup sudah, bah, kan? Dengan sendirinya satu casing cukup, bah, kalau perlu kepada casing. Nah, dengan sendirinya bangkil, kalau makan Maggi sudah cukup, bah. Mau apa lagi tokoyaki, tokak kepala lembu, tokak kepala kambing? Iya, kalau mau lagi itu berarti dia melayan kepuasan dirinya. Dia mau makan sampai puas, mungkin begitu kan? Mana ada mungkin makan sampai puas, bah? Tiada. Paham, Jul? Nah, itu. Nah, nanti Mia pun serupa saja. Kalau ada dalam dirinya tidak melayan tidak melayan untuk memuaskan dirinya, gitu kan? Nah, dia tidak peduli, bah. Walaupun yang kau kasih dia makan ikan masin saja. Dia syukur saja. Janji dia boleh bangun buat ibadah. Nah, kau tidur, dia di tepimu, ya Allah, limpahkanlah rezeki kepada Bang Jul. Ampunkanlah dosanya jika dia berdosa, ya Allah. Nanti dia selit lagi doa di situ. Janganlah sampai Bang Jul menikah lagi, ya Allah. Kau aminkan saja kalau kau jaga. Begitu. Paham, Jul? Nah. Ini hidup tidak cukup itu, tidak cukup ini, tidak puas itu, tidak puas ini. Mau ke sana, mau ke sini, begitu, begini. Nah, ini semua tertakluk kepada melayan kepuasan diri. Nah, pada hakikatnya tidak pernah puas. Tidak pernah puas siapapun. Jelas kah? Okey. Nah, kelihatannya paham sudah, mudah-mudahan. Walaupun skala fahaman itu kecil saja kan. Nah, sekitar kita saja. Tapi sekurang-kurangnya membantu untuk kita faham lebih luas. Nah, lihat lagi. Dan tidak mahu meminta kesedapan dunia ini. Apa dhabitmu, Mimi? Dia tidak meminta lagi keinginan-keinginan untuk memuaskan dirinya. Dia tidak minta itu, bah. Nah, lalu bagaimana sikapnya? Memadai saja dengan apa yang ada. Nah, itu sikapnya. Okey. Kerana kesedapan itu, itu yang kita dhabit tadi tu. Kesedapan dunia itu kita bilang apa? Kepuasan, ya kan? Kerana kesedapan itu, kepuasan dunia, kepuasan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Kerana kesedapan itu, kepuasan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah, telah ditentukan baginya di syurga kelak. Nah, dia sedar di sana kan? Dia sedar telah ditentukan baginya di syurga. Iya. Karena tidak ada kepuasan dalam kehidupan dunia ini. Tidak ada kepuasan. Kenapa? Karena kepuasan itu ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala di hari akhirat dan di dalam syurga. Nah, itu. Para ulama membincangkannya tentang itu. Dalil ayatnya apa? Dalil ayat berkaitan dengan mereka menikmati nikmat-nikmat syurga. Oleh itu ketika belajar tafsir ketika itu. Nah, Syekh kami menceritakan bahawa tidak ada kepuasan ketika di dunia, kepuasan hanya di syurga. Nah, ketika itu satu makanan yang kau makan, kau akan merasakan kesedapannya berkali-kali ganda. Nah, ada hadisnya di sana. Ada hadis Nabi SAW yang menunjukkan kau makan, contohnya kau makan satu buah. Nah, kesedapan kita ketika dunia, kalau buah durian itu satu rasa durian, kan? Cuma bezanya variati musangking, nah rasanya begini. Tapi tetap durian. Orang tidak panggil rasa babi, kan? Nah, yang lain pula D24. Nah, rasanya begini, tapi tetap durian panggil. Orang tidak panggil itu rasa kambing, kan? Nah, tetap durian. Tetapi bilang Syekh kami berdasarkan kepada hadis, di akhirat, di syurga, kepuasan yang kau akan dapat satu kepuasan memadai. Tetapi setiap satu ada 70 kepuasan. Nah, sampai-sampai kau tidak sempat merasa puas. Puas sudah. Nah, begitu. Kau makan buahannya. Buahan itu disebut Allah dalam syurga, kan? Antaranya buah-buahan. Nah, kau puas. Walaupun di sebaliknya ada 70 kepuasan setiap satu. Nah, mungkin sama saja.
Kalau kau bergaul dengan bidadari surga sana, nak kau puas. Kau tidak pikir lagi, Pak. Itu kah, ini kah, apa kah? Kau tidak pikir lagi, Pak. Paham tak? Nah, itu kepuasan. Nah, kan? Nah, kamu orang nanti jadi apa? Jadi ketua-ketua bidadari, Pak. Sama saja keadaannya. Allah, ya Allah. Nah, kepuasan dijadikan oleh Allah SWT di syurga. Adapun ketika hidup di dunia tidak ada kepuasan. Sebab itu orang, nah kamu orang, boleh bercakap tentang kamu orang. Nah sekarang kau rasa mau pakai iPhone. Kau pakai 3 bulan kau rasa hilang sudah rasa kepuasannya. 1 hari, 2 hari, 3 hari kau rasa puas mau pakai iPhone. Modalnya 3.000. Nah, tapi 3 bulan kemudian kau mula rasa jemu sudah. Kau mula rasa mau yang lain. Paham tak? Nah itu gambaran tidak ada kepuasan. Sama saja, orang pakai kereta, orang pakai motor, orang pakai apa, itu, ini, itu. Sama saja, Pak. Pakaian dan sebagainya. Ya kan? Nah, itu menunjukkan bahwa kepuasan itu tidak pernah habis. Yang ada adalah zuhud. Dari segi sifatnya, kita bilang ya, kita belajar sudah dari segi sifatnya adalah zuhud. Maknanya adalah memadai. Nah, sebab itu dalam Islam, dalam tarbiyah, dalam pelajaran ilmu tasawuf, disiplin ilmu tasawuf, ada tarbiyah zuhud. Nah, seperti mana kita belajar dalam kitab Fathur Rabbani. Fathur Rabbani muka majlis yang kedua sedang kita belajar sekarang. Nah, itu terkait dengan zuhud. Macam mana kau mau hidup di dunia ini supaya kehidupanmu menghubungkanmu dengan Allah. Nah, kau perlu zuhud. Kita sedang belajar secara tidak langsung. Paham tak? Nah, itu. Boleh faham kah? Boleh kah? Nah, jadi kalau mau order pakai online, pastikan yang tidak membazir, pastikan, Jangan, selalu saya tengok, ini hari Farah Izzati, kemarin Farhan Alia, itu hari Muhammad Amir Ekal, itu hari Sofia, ini Faz, jadi ada saja JNT masuk, Kadang-kadang Rantau Rahim, kadang-kadang Anjung, Nah, kalau barang kau order hantar ke mana, Mangkil? Kalau barang kau order hantar ke mana? Hantar sana ke sini? Kutanya saja, Pak. Kenapa? Karena tidak pernah puas, ya. Nah, kepuasan itu di syurga. Nah, orang yang menerima ganjaran, kita sebutkan itu tadi, kerana hubungan dan perhubungannya bagus dengan Allah. Nah, dia menyadari hal ini, sedar diri. Nah, dia sedar dirinya bahawa kesedapan kepuasan, kepuasan itu telah ditentukan baginya di syurga. Nah, mereka sedar tentang ini. Nah, sebab itu, mereka tidak perlu kepuasan dunia, memadai saja. Nah, pakai kereta buruk, memadai saja. Kan? Ada lipstik buruk pun memadai saja, Pak. Sampai habis dulu baru dia beli. Nah, kan? Begitu, Pak. Maskara. Dia tidak perlu maskara. Nanti jadi lotong saja. Paham, Pak? Nah, begitu, Pak. Dan katanya, dan tidak mahu manfaat dari dirinya itu. Bahkan orang itu yang kita bilang tadi, tidak mahu manfaat dari dirinya sendiri. Manfaat dirinya pun sendiri pun dia tidak mahu. Dalam arti kata yang lain, dia tidak melihat kepada manfaat dari dirinya. Dia melihat manfaat itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini kita belajar tentang manfaat dan mudarat itu dari Allah Subhanahu wa taala. Yang namanya kita, yang namanya diri, yang namanya makhluk tidak boleh memberi manfaat dan mudarat. Kita belajar sudah itu. Kenapa? Karena makhluk itu tidak mempunyai kuasa apapun. Tidak mempunyai kehendak apapun. Tidak mempunyai kuasa apapun. Melainkan yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, justru manusia itu sendiri berada di dalam keizinan Allah. Mana mungkin dia boleh memberi mudarat dan manfaat kepada orang lain. Itu kan? Nah, dia pun dipinjamkan oleh Allah. Nah, dia pun tiada apa. Tiada apa-apa. Jadi macam mana dia mau memberi manfaat dan mudarat kepada yang lain? Faham tak? Nah, itu fahaman penting itu. Melainkan dengan izin Allah.
Nah, yang kita lihat orang itu kasih pinjam duit kepada orang ini, orang itu sedekah kepada orang, itu adalah izin Allah yang berlaku. Jelas? Faham, Fas? Nah, kau tiada duit sudah. Tiba-tiba datang pada Walid, Walid mau pinjam duit RM1, RM2, RM3, 20 sen, 30 sen, misalnya. Nah, Walid kasih kau. Kau pikir Walid yang kasih, apa? Pada hakikatnya Allah yang membolak-balikkan hati Walid untuk kasih kau duit. Kau faham tak? Faham tak itu? Kenapa? Karena Walid tidak ada daya, tidak ada upaya. Bahkan Walid pun dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Jadi Walid ada kuasa apa untuk memberi kau? Nah, Allah yang menggerakkan Walid memberi kau. Faham tak? Nah, itu yang kita perlu faham. Jelas, Jul? Nah, walaupun yang kita lihat dengan mata kasar kita, Fulan bin Fulan memberi kita beras, Fulan bin Fulan memberi kita makan, Fulan bin Fulan memberi kita itu, pada hakikatnya Allah yang memberikan. Nah, perlu faham begitu, Pak. Jelas kan? Nah, nantinya suami kau membeli kau beras, suami kau membeli kau baju, suami kau membeli kau lipstik, suami kau membeli segala-galanya, iPhone, bla. Nah, bukan suami kau, Pak. Allah yang memberikan. Faham tak? Dengan menggerakkan suamimu, mencampakkan rasa dan perasaan dalam suamimu, kasihan kepadamu. Hakikatnya Allah menjagamu, memeliharamu atau apa. Nah, itu. Jelas? Jelas sudah? Boleh nampak kah? Boleh faham kah? Nah, kena luar kotak sikit berfikir ya. Jangan berfikir dalam kotak saja. Luar kotak. Nah, kita sampai di posisi-posisi pengajian kita, sampai di posisi-posisi luar sudah. Bukan dalam kotak saja, luar kotak sudah. Begitu. Faham kah? Nah, sama saja mengajar kamu orang. Allah menggerakkan Walid untuk mengajar kamu orang. Dan mengizinkan Walid bergerak. Gitu kan? Nah, Allah boleh saja menidurkan Walid terus. Walaupun Walid bukan minta, dan kamu orang jangan aminkan ya. Kan? Allah boleh menidurkan terus, Pak Jul. Aku. Nah, tidak bangun terus. Cek datang nanti, cek tiada sudah. Pulang kepada Allah sudah. Nah, boleh kan? Nah, bukan kepayahan pada Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah masih mengizinkan. Boleh bergerak, datang mengajar, bincang-bincang dengan kamu orang, cerita itu, cerita ini, memberi pelajaran begitu, begini. Nah, kuasa siapa, Jul? Nah, kuasa Allah Subhanahu wa taala, bukan kuasa Walid. Walid sendiri pun berada di la haula wala quwata illa billahil aliyul azim. Sama saja dengan sekalian kita dan sekalian makhluk yang lain. Nah, justru mana boleh bagi manfaat, mana boleh bagi mudarat, itu kan? Nah. Jadi bilangnya tadi di sini, dan tidak mahu manfaat dari dirinya. Nah, maksudnya dia tidak melihat. Nah, itu pencerahannya, babit pencerahannya. Nah, orang itu tidak melihat kepada manfaat dari dirinya. Nah, begitu juga mudarat, Bang. Ayat itu terus saja. Dan tidak mahu manfaat dari dirinya, tidak mahu manfaat artinya tidak melihat. Tidak mahu tidak melihat manfaat dari dirinya itu, dan tidak juga mahu melihat. Dan tidak juga mahu dan tidak juga mahu melihat. Kemudian janggal di sini ya. Mengelakkan itu tinggal dulu. Tidak juga mahu melihat mudarat dari dirinya itu. Nah, itu ayat yang betul. Jadi perkataan mengelakkan itu tinggalkan saja. Hazafkan. Nah, dalam arti kata yang mudah, dia tidak melihat manfaat dari dirinya, mudarat dari dirinya. Dia melihat manfaat mudarat daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, seperti yang Walid tanya kamu orang tadi. Nah, Walid mengajar ini, apakah ini daripada, kalau manfaat apakah daripada Walid? Mudarat daripada Walid? Bukan daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, cumanya manfaat, nanti Allah menggunakan Walid untuk memberi manfaat pada kamu orang. Faham tak? Allah menggerakkan Walid untuk memberi manfaat pada kamu orang. Dan Allah juga menggerakkan Walid untuk memberi mudarat pada kamu orang. Nah, aku marah-marah saja. Nah, itu mungkin mudarat kan? Tambah hati kamu orang ni, semua hati-hati plastik, hati-hati tisu semua ini kan.
Nak marah sikit, nak bebel-bebel sikit, nak report saja. Ada yang report dekat mamaknya, ada yang report dekat ayahnya. Biar bah report, kepedulikan. Payah-payah nanti kami ikat kaki tangan, tangkap, diikat di pokok kelapa sawit di bawah payah sana. Kampung Efrit ada di situ. Tahu tak? Faham kah? Okey. Habis sudah tentang mudarat manfaat itu tadi ya. Nah, Walid harap kamu orang faham ya. Nah, Walid ulang saja. Nah, Walid tidak boleh memberikan mudarat dan tidak boleh memberikan manfaat. Nah, dari sudut pandang, nah Walid sendiri tidak memandang mudarat manfaat itu datang daripada Walid. Dan Walid juga melihat kepada sisi lain, mudarat manfaat itu tidak boleh didatangkan oleh sesiapa pun, melainkan dengan izin Allah SWT. Nah, Allah izin kepada satu orang menipu kita. Allah izin kepada dia. Dan tinggal kita mau ikhtiar saja. Nah, macam mana kita mau ikhtiar, itu terserah kita. Itu kan? Nah, sisi lain, Allah izin pula kepada orang lain mendatangkan manfaat kepada kita. Itu kan? Nah, bawa dia beras kepada kita. Bawa dia apa yang dia mau, yang ditakdirkan oleh Allah dalam perasaannya, bawa dia kepada kita. Kan? Begitu, bah. Faham kah? Sama saja nanti Allah mentakdirkan kita untuk orang lain. Nah, pulang kamu orang, nah Allah mentakdirkan kamu orang mengajar orang lain. Memberi manfaat kepada orang lain dengan izin Allah. Begitu kan? Begitu saja, bah. Hidup. Nah, yang penting kita belajar sudah, kalau sebut-sebut saja, yang penting kita meletakkan niat kita untuk berkhidmat kepada agama Allah Subhanahu wa taala. Begitu kan? Nah, kemarin Walid belajar tentang apa? Apa yang membezakan di antara A dengan B? Padahal perbuatannya sama saja. Nah, yang membezakan niat. Niat kerana Allah atau niat kerana yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, justru itu, letak niat dalam diri kita untuk berkhidmat kepada agama Allah Subhanahu wa taala, apapun keadaan. Nah, itu. Jelas kah? Sehinggakan, kata musannif, sehinggakan dia telah menjadi, nah, rentetan daripada sifat-sifat yang kita sebutkan tadi ya. Sehinggakan dia, nah dia itu siapa? Yang menerima ganjaran yang sempurna kerana sempurna hubungan dan perhubungannya dengan Allah SWT. Nah, dia itu. Sehinggakan dia telah menjadi ibarat bayi. Ini kita belajar 2-3 tempat tentang ini. Kan? Sehinggakan dia telah menjadi ibarat. Ibarat itu ibrah. Ibrah dalam kaedah mudah fahamnya adalah contoh. Kan? Contoh atau teladan. Teladan ke tauladan ke? Walid pun tidak jelas sebab bahasan. Teladan ke tauladan? Apa? Teladan atau tauladan? Ha? Dua-dua boleh pakai. Nah, dua-dua pakai, kamu orang pakai saja, bersuka hati kita, kan? Teladan atau tauladan. Nah, ibarat, asal perkataan ini bahasa Arab, ibrah. Ibrah artinya contoh, artinya teladan. Contoh teladan. Nah, contoh teladan ini selalunya disebut apa ya? Disebut suri teladan, suri tauladan kah, teladan kah? Nah, itu saja, kau tulis saja, Mat. Nah. Okey. Sehingga kan dia telah menjadi ibarat, contoh teladan. Kan? Nah, contoh teladan apa? Jadi I-nya seperti. Nah, mesti ada perkataan seperti di situ. Seperti bayi di pangkuan ibunya yang tidak tahu apa-apa. Nah, itu kita belajar tentang apa? Kita belajar tentang hakikatnya kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ubah seperti bayi di pangkuan ibu. Tidak ubah seperti bola di kaki pemain bola. Tidak ubah seperti mayat yang dimandikan oleh pemandi-pemandi mayat. Yang pada hakikatnya kita tidak boleh berbuat apapun.
melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Nah, mayat pun jika diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kau meraba-raba punggungnya, ditampar kau bangkil dengan main-main. Kan? Tetapi Allah Subhanahu wa taala tidak izinkan sudah. Kan? Nah. Ya kan? Nah, bola di kaki pemain bola. Pada hakikatnya, bola di kaki pemain bola, dia tidak boleh berbuat apapun. Tapi kalau Allah izinkan dia sepak kau balik, bangkil. Kau sepak dia sepak kau balik. Jadi siapa lagi yang akan main bola? Tidak siap tiada orang mau main bola sudah. Itu kan? Begitu. Demikian juga bayi. Dia tidak boleh berbuat apa pada hakikatnya. Kan? Nah, kalau Allah SWT mengizinkan dia boleh berbuat sesuatu, kerana Allah telah mengizinkan. Nah, kamu perlu ingat itu. Siapa? Nah, Nabi bayi pada zaman Nabi Yusuf AS. Baca Al-Quran kan? Nah, bayi berkata, bayi itu bercakap bahawa Yusuf adalah seorang yang benar. Padahal dia bayi. Nampak? Apabila Allah mengizinkan. Faham kan tu konsep izin? Begitu juga Nabi Musa alaihissalam ketika bayi. Nah, satu sirah lagi Nabi Musa ketika dia bayi, dihanyutkan oleh ibunya. Itu kan? Dihanyutkan oleh ibunya, mengalir, sungai itu mengalir ke istana, masuk dia ke dalam istana, lekat di situ. Diambil oleh Asyah, isteri Firaun. Nah, suka saja melihat bayi itu. Kemudian dibawa kepada depan Firaun. Firaun mau bunuh saja. Ketika itu Firaun membunuh yang laki-laki. Kerana ahli nujumnya memberitahu anak lelaki akan bangun, akan datang seorang anak lelaki akan membunuh dan merampas takhta Firaun. Nah, Firaun mau membunuh saja anak lelaki. Nah, tiba-tiba datang anak lelaki hanyut masuk ke dalam istana, diambil oleh istrinya Asia. Kan? Dan sangat rasa Allah mentakdirkan rasa cinta, rasa sayang, dan begitu izin Allah Subhanahu wa taala ke dalam hati Asia, sayang bayi ini. Kan? Nah, bawa saja dia kepada Firaun. Firaun mau membunuh saja. Dia bilang, mana mungkin bayi ini tidak tahu apa begitu begini dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Itu kan? Nah, sekarang kita cuba, betulkah dia bayi? Kita bawa bara api, diambil, kalau betul diambil, nah itu betul, Pak. Dia seorang bayi yang tidak tahu apa-apa. Nah, betul, Firaun pun terpengaruh, dia ambil api, letak dekat. Nah, ternyata Nabi Musa ambil api itu masuk dalam mulutnya. Dengan betul kan sejarah itu? Sirah itu kan? Terkait Nabi Musa kan? Nah, Walid lupa sudah nih. Kamu tanya kamu orang sampai tidak tahu apa-apa yang kamu orang tahu. Kamu orang baca apa? Kalau tanya Alexander Graham Bell, kamu orang tahu saja. Nilova, tahu saja. Siapa lagi? Siapa lagi, Jul? Nora Dennis, kau pun tahu saja, Pak. Jika tidak tahu, kau tidak tahu menyebutnya nama itu, kan? Nah, tahu saja kamu orang. Nah, sejarah Nabi Musa, sejarah Nabi Yusuf, sejarah Nabi-Nabi itu, Nabi-Nabi ini langsung tidak tahu, Pak. Anjung lagi tidak tahu. Tahu tak? Nah, jangan, Pak. Wahai anak-anakku, ambil tahu sejarah-sejarah ini. Karena di sana ada iktibar yang besar, pelajaran yang besar, Pak. Berbanding manusia-manusia yang kusebutkan namanya tadi. Ada apa? Kau sebut Nora Dennis, kau dapat dosa saja, Pak. Dengan? Nah, kau sebut Nabi Musa AS, nah, kau dapat pahala di sana. Mudah-mudahan dengan izin Allah. Jelaskah? Nah, sama saja. Fas mengimajinasikan aku mau jadi seperti Nora Dennis, Pak. Kecil saja tapi gede-gede gitu. Nah, kau dapat dosa saja. Okey. Sehingga kan dia telah menjadi ibarat contoh teladan seperti bayi di pangkuan ibunya yang tidak tahu apa-apa. Nah, sesungguhnya bayi di pangkuan ibu dia tidak tahu, Pak. Dia tidak tahu apa-apa. Dia belajar sudah sebelumnya. Lapar dia tahu menangis saja. Kau percaya kah, Mangkil? Percaya kah? Nah, okey, Pak. Nah, jika kau tidak percaya, aku mau minta kau pergi rumah Pak Cik Arif tu, Bang Arif tu. Nah, dia ada baby, Pak. Kau tengok saja. Nah, kan? Nah, mungkin fast orang saja. Mama, lapar. Nah, saya baby. Kasih aku makan. Begitu kah fast?
Tiada kan? Nah, kau macam mana masa kecil-kecil? Cuba kau tunjukkan. Macam mana? Macam mana kau menangis? Kau mau tengok bah? Macam mana? Ha? Macam mana? Wow. Sofia tunjuk macam itu bah. Ha? Oh, menangis macam itu kak? Nah, dia kak? Ajar kau menangis macam mana? Ha? Wah, Mizi jahat bah, bilang mbek. Kurang ajar betul dia. Ha? Siapa? Menangis kencing-kencing. No, kau lagi menyusahkan mamak kau. Waduh. Nah, berarti kau tidak tahu apa-apa. Bukan saja lapar atau menangis, bahkan terkencing-kencing lagi di situ, kan? Nah, itu gambaran-gambaran bayi, gambaran-gambaran bayi. Kan? Dia tidak tahu apa-apa. Nah, lalu siapa yang membantunya? Kita nampak ibunya membantunya, kan? Ibunya yang tahu, kan? Nah, ini dia menangis ini mau susu, pap bagi susu dia. Kan? Nak menangis ini dia berak, kan? Jadi buka-buka berak, cuci-cuci ni, begitu. Ibunya yang tahu. Nah, demikian kita dengan Allah SWT, seperti bayi. Nah, kita pada dasarnya tidak tahu apa-apa. Allah yang Maha tahu. Faham tak? Nah, Allah memberikan kita rezeki sesuai dengan apa yang kita perlukan. Faham, Jul? Gitu. Okey. Jadi ternyata dia orang yang menerima ganjaran kerana sempurna hubungan dan perhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, dia meletakkan dirinya seperti bayi di pangkuan ibu. Nah, berarti dia kembali kepada hakikatnya. Itu. Okey. Dia dipelihara dengan kasih sayang. Nah, selanjutnya dia orang yang mendapat ganjaran itu kerana sempurna hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, dia dipelihara oleh Allah. Dipelihara, nah kita bercakap sudah di atas dijaga. Nah, itu bahagian daripada ganjarannya. Dipelihara ai dijaga dengan kasih sayang. Ayat ini ayat ulangan yang kita sebut latif itu saja. Dia dipelihara ai dijaga dengan kasih sayang. Nah, rahim, kasih sayang, rahim. Rahim. Rahman ini umum. Semua orang dapat. Kafir kah, jahat kah, jakun kah, batak kah, semua dapat. Nah, rahim ini untuk orang-orang yang memperbaiki dirinya. Kan? Yang mau memperbaiki dirinya, yang mau mengelokkan dirinya, rahim. Okey? Nah, bukan nama rahim ya. Rahim. Perkataannya rahim. Nah, itu. Okey? Dia dipelihara, ai dijaga dengan kasih sayang dan mesra Allah. Nah, itu lanjutan lagi, rahim di sini, mesra Allah di sini, di latif. Yang kita bilang lemah lembut. Apa lemah lembut, mesra, redha. Nah, itu. Dia dipelihara, ai dijaga dengan kasih sayang, ai rahim, dan mesra Allah. Mesra Allah, macam mana kita sebut? Yang tadi lah, latif. Mesra Allah, ai latif. Yang latif itu kita pakai 3 kalimat di atas itu saja. Lemah lembut, mesra dan redha. Nah, itu. Nah, dia dipelihara, ai dijaga dengan kasih sayang, ai rahim, dan mesra Allah, ai latif. Dan diberi rezeki oleh Allah. Dan Allah melimpahkan kepadanya rezeki yang tidak disangka-sangka. Nah, itu. Jadi sebab itu Walid cerita sudah dengan kamu orang, Walid berjumpa sudah dengan satu orang, hidupnya simple, biasa. Kalau kelihatan mata kita perbandingan, kalau kita banding miskin saja, tapi Masya Allah, penuh barakah hidupnya. Anak-anaknya penuh dengan pengetahuan ilmu Islam. Pemikirannya terbentuk dengan fikrah Islam. Betul kan? Jadi perjalanan hidupnya penuh dengan fikir dan zikir. Fikir agama, fikir Islam. Zikir, amalan-amalan mereka adalah amalan-amalan Islam. Begitu kan? Nah, tidak sibuk mereka dengan telefon kah, dengan apakah. Nah, mereka menyibukkan diri dengan hal-hal yang menghubungkan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu.
Nah, kamu orang tiada anak lagi, wah. Sebab itu Walid ajar kamu orang jangan jadi hantu dari sekarang. Nanti anak kamu orang pun jadi hantu. Faham tak? Nah, jangan sibuk dengan telefon sekarang. Nanti anak kamu orang pun sibuk dengan telefon. Jangan sibuk dengan sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah sekarang. Nanti anak-anak kamu orang nanti pun sibuk dengan tidak menghubungkan diri mereka dengan Allah SWT. Nah, lalu apa perlu kami buat? Nah, sibukkan diri kita dengan fikir dan zikir. Nah, nanti anak-anak kamu orang sendiri pun akan sibuk diri mereka fikir dengan zikir. Faham tak, Makil? Nah, begitu. Nah, kemudian kata musannif, wallahu a'lam. Ya, mau habis syarahan ini lambat ya. Nah, okey, Pak. InsyaAllah. Silakan, Haji. Dia sedar diri. Tahunya itu dalam konteks sedar diri. Dia tahu dalam konteks sedar diri dengan tahu dalam luar daripada sedar diri berbeza. Semua orang tahu yang Allah bagi rezeki, tapi dia tidak sedar diri. Ada orang yang tahu Allah bagi rezeki dalam keadaan dia sedar diri. Jadi orang yang tahu Allah bagi rezeki dalam keadaan sedar diri, dia akan mengelokkan hubungannya dengan Allah, memperelokkan adabnya dengan Allah Subhanahu wa taala. Berbanding dengan orang yang tahu Allah bagi rezeki tapi tidak apa yang kita sebut macam mana tadi? Tidak ada perhubungan, tidak ada hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu beza dia. Dia bila tak ada hubungan dengan Allah, duit yang dia dapat dia tidak fikir untuk menghubungkan diri dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Dia akan habiskan duit itu atau menggunakan duit itu untuk memuaskan diri dia. Itu contoh mudah. Berbanding dengan orang yang ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala tadi. Orang yang ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, dia dapat benda yang sama dia dapat. Mungkin pekerjaan dia pun sama, tapi dia akan sedaya upaya cuba untuk menghubungkan apa yang dia dapat itu dengan Allah Subhanahu wa taala. Contohnya begitu. Sudah faham begitu kan? Nah, itu satu keadaan. Satu keadaan dia sendiri yang berusaha untuk menghubungkan diri dia dengan Allah. Yang kita dah bercakap hari ini keadaan Allah menjaga dia sehingga dia terus-terus berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu satu keadaan lagi yang kita sebut kemuncak tadi. Ada kan? Iya. Dia dalam sedar. Sebab dia sedar itulah dia merasakan rahmannya Allah, rahimnya Allah, latifnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak mungkin dalam keadaan dia sendiri pun tak tawan, tidak mungkin begitu. Kan? Dan dengan maksud mudah, kesedaran dia itulah yang meletakkan dia sedar. Kesedaran sendiri makna sedar dah. Kan? Yang dia sedang berada di keadaan-keadaan latif atau keadaan-keadaan rahim atau mana-mana keadaan lah kita sebutkan begitu. Dan kerana sedar itulah dia boleh menjaga perkara tu. Kan? Sebab itulah kata para ulama, tidaklah bermakna orang yang sempurna hubungan dengan Allah SWT tidak boleh jatuh. Boleh jatuh seperti itu juga. Kan? Tapi dia dipelihara dan dia sendiri menjaga. Dia sendiri memeliharanya. Begitu. Nah, memelihara itu dengan apa? Dengan sedar itulah. Clear kan? Okey. Alhamdulillah. Nah, ada pertanyaan lain? Nah, kamu orang mesti kedekut dengan pertanyaannya. Munirah ada nak tanya apa, Munirah? Macam mana? Bagi kuat sikit. Kalau kena sihir, lepas tu dah kena dah nak elak tentang bagi cikgu. Dia nak elak ni sebelum kena. Macam orang silat tahu. Kan? Jadi dia orang tumbuk dia. Sebelum penumbuk tu main dia elak baru betul. Ni dah kena, dah buak kena dah. Nak elak macam mana? Kena dah. Pertanyaan tu bukan bererti mengelak. Jadi pertanyaan tu perbetulkan apa? Belajar perbetulkan soalan dulu. Okey. Apa soalannya? Elak tak boleh.
Orang dah abang lah, tak boleh elak, dah kena dah. Nah, soalannya begini, macam mana nak menangkis? Itu boleh diterima pakai. Menangkis ini, hak kena lah. Nak tangkis hak akan datang ke? Ataupun yang sedang ada di diri kita kena tu nak tangkis macam mana? Itu baru betul. Menira. Nah, saja nak beritahu cara bertanya. Faham tak tu? Pasal cara bertanya pun dia mempengaruhi jawapan. Kalau tanya cara nak elak macam mana, ustaz nak suruh belajar tomo kan? Tu. Tapi kalau cara nak menangkis itu macam mana, kan? Walaupun menangkis itu mengelak, no. Dari segi makna dia berbeza. Kalau tidak, tak akan muncul dua istilah macam ni. Mesti ada maknanya berbeza. Cara menangkis tu ada. Nah, paling tidak amallah dalam diri kita ni ta'awuz. Pasal apa? Pasal Nabi SAW bersabda, mohonlah perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Nabi sebut lagu tu, mohonlah perlindungan Allah, mintalah perlindungan Allah SWT. Sahabat bertanya, kenapa perlu minta perlindungan Allah SWT? Nah, Nabi SAW beritahu, kata, kerana kita ni berdepan dengan kemudaratan yang kita sendiri tidak tahu. Banyak mana, macam mana. Jadi, mintalah perlindungan. Walaupun makna tu ditafsirkan oleh ulama tasawuf dengan bergantung. Ta'awuz itu berarti kita bergantung dengan Allah. Kan? Tapi satu sisi lain, sisi hikmah, sisi ilmu hikmah. Nah, maksud dia adalah kita sentiasa berhubungan dengan Allah, bergantung dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan meminta perlindungannya. Macam tu. Jadi orang perempuan ni kena banyak lagu tu. Jangan duk berasa tak apa ya, jangan duk dengar lagu. Ini dengar lagu je. Masalah. Kan? Dengar lagu kah? Jangan dengar lagu. Nah, kena buat apa? Ta'awuz. Apa ta'awuz? Minta perlindungan. Macam mana Rasulullah ajak kita minta perlindungan? Ada berbagai-bagai versi. Kalau dalam Quran, wa idza qara'tal Quran fasta'iz billahi minasyaitonir rajim. Nah, itu satu bentuk ta'awuz. A'udzubillahi minasyaitonir rajim, satu bentuk. Tapi dalam konteks yang kita sebut tadi, sihir ke apa-apa, ta'awuz dia ada banyak juga, tapi salah satunya yang masyhur adalah a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Nah, tu ta'awuz tu. Kan? Dengar tak? Boleh baca tak? Tu ta'awuz dia. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Baca 7 kali ke 10 kali ke, bagus 10 kali. Lepas baca 10 kali, tarik nafas, tahan. Tahan nafas kita. Ketika kita tahan nafas itu, panjang mana boleh tahan-tahan. Kalau 3 hari lah tahanlah nafas tu. Tarik nafas, tahan. Masa itulah niat. Apa saja yang ada di dalam tubuh kita yang mendatangkan kemudaratan kepada kita, sihir kah, jin kah, datang bala bapa apa kah, keluarkan daripada diri kita. Macam tu. Faham tak? Itulah. Buatlah. Nah, diijazahkan semua. Tapi jangan sampai dia melekat dah. Kalau dia melekat dia tak keluar. Dia kena jumpa dengan walid dia juga. Macam duduk kat Mizi ni, comel kat main. Duduk kat Mizi ni langsui. Macam mana? Saya pakai disiplin saya. Disiplin saya ketika saya menerimanya. Jadi hang baca ni 10 kali. Jadi saya membawa 10 kali. Kalau ditanya pasal apa, sama saja maknanya dengan 7 kali tu. Sama saja dengan maknanya 9 kali. Jadi orang kata apa, benda tu tidak diikat. Cuma saya menerima disiplin dia 10 kali. Itu saja. Dalam konteks disiplin lah. Itu saja. Belazim kan 7 kali, 9 kali ganjil-ganjil kan. Saya dalam 4 tu saya terima tak ganjil. Dia kena genap. Jadi 10 kali. Allahu a'lam. Wallahu a'lam. Kita tu minta doa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini Munirah mungkin tak tahu cerita di sini. Kalau Munirah tahu cerita sini, Munirah pun tak mau duduk sini. Hantu saja-saja sini nak bang CEO. Kan? Macam-macam. Tapi alhamdulillah lah, mereka ni pekat doa amal ada dengan macam-macam selendang Rasul bagai bila.
Mereka dah advance dah. Sebab tu dia keluarlah hantu apa lepas tak era lepas ni. Tinggal Walid nak ajak mereka sikit hari lagi macam mana nak kuntau hantu tu. Sikit hari lagi, insyaAllah. Okey? Macam tu saja. Lain ada bertanya. Ya Bangkil, kau mau tanya apa Bangkil? Apa Bangkil? Kau mau tanya, kau tanya si Mizi pula. Bawa jangan kau tanya lagi tentang itu. Aku cakap umum saja. Nanti kau sampai di khawasul khawas baru ku cerita apa. Ada beza apa? Ada beza. Kan? Seperti nak ibumu memberikan kau duit, kau sebagai adik yang kecil kan? Kita katakan begitu, bah. Sebagai adik yang kecil dia kasih kau RM3. Nah, pada abang kau dia tidak kasih RM3, dia kasih RM10. Faham tak? Nah, apakah ibumu tidak latif kepadamu justru memberi abangmu RM10? Faham tak? Nah, itu perbezaannya. Nah, jangan campur orang. Faham perbezaannya itu? Nah, apakah dia tidak latif kepada kau, Bangkil, memberi kau RM3 saja, sedang abangmu dia kasih RM10? Dia latif tapi kurang kau bilang kan? Nah, begitu Pak. Pemahaman mudah kan? Jadi Allah Subhanahu wa taala pada yang khas latifnya begini. Pada yang khawas latifnya begini. Pada yang khawasul khawas, nah begitu terus. Jadi boleh saja kita sebut yang khas Allah buka sedikit saja. Yang khawas Allah buka sederhana, sedangkan yang khawasul khawas Allah buka segalanya. Faham tak? Nah, yang khawasul khawas itu saja dia boleh ambil daun saja jadi duit. Dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Nah, Walid tengok itu sudah. Walid pernah tengok. Kan? Walid bilang mau duit, mau pakai duit, tiada duit ni. Mau banyak mana? Walid takut mau cakap sudah. Walid mau cakap bilin-bilin. Nah, di Indonesia di Aceh. Kiai Haji Mustafa namanya. Nah, waliullah itu. Nah, dia bilang, Walid pun tidak cakap banyak mana. Dia pun ambil saja. 100, cukup. Walid diam lagi. Dia ambil lagi. Nah, cukup. Sampai 700 ribu pada masa itu. Walid pun malu sudah. Datang perasaan malu. Walid pun diam saja. Nah, dia berhenti. Nah, duit itu Walid malu mau menggunakan. Bertahun-tahun sampai Walid last kali Walid datang ke Medan, pergi ke Langsa, nah masukkan balik di dalam tabung madrasahnya, tabung pondok 700 ribu. Walid dengar saja daripada orang-orang lama di situ. Dia duit dia ambil macam itu, keluar duit, tangannya keluar duit. Nah itu mungkin khas, mungkin khawas, mungkin khawasul khawas. Bukan khas lagi sudah. Faham tak? Jadi kau jangan tujuan kau itu Bangkil. Nanti kau mulai mau belajar dari Walid pun. Mau macam itu juga. Tepuk keluar duit. Nah, itu Sami India di Sungai Batu itu pun tepuk keluar duit. Pandai dia. Ragu. Okey, habis soalan sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin. Waj'alna min ibadika as-salihin. Allahumma hdina as-siratikal mustaqim. Siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana aftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. أستغفر الله العظيم. أقم الصلاة.